El cultivo de calabacita o calabacín en Feliciano se viene realizando ya de hace varios años y va adquiriendo importancia, ya que junto con la cebolla y la batata, como cultivos hortícolas, contribuyen a la diversificación de las actividades de los pequeños productores. Para conocer el comportamiento de las diferentes variedades e híbridos de calabacita y determinar las que mejor se adaptan a nuestras condiciones, se implementó un ensayo de 11 materiales de calabacita. Este ensayo se realizó en el marco del proyecto de diversificación de INTA, coordinado por el ingeniero Carlos Barreto de la Estación Experimental INTA Concordia. El ensayo se realizó en la chacra del señor Jorge Gómez, en el Ejido Sur. Se fertilizó la siembra con una mezcla de fosfato diamónico y cloruro de potasio, a razón de 40 gramos por planta, y se aplicó Dualgol como un herbicida preemergente. La fecha de siembra fue el 15 de octubre del 2009 y se cosechó el 10 de febrero del 2010, o sea, los 118 días. Me quedé en tus ojos, me quedé en tu ayer. Matilda es el primer material usado, MAC, Cuyano INTA, Frontera INTA, Walter Butternut de Seminis, Coco, Saxo, Material Experimental INTA, Atlas, Pepe y Walter Butternut de Florencia. Bueno, los rendimientos, como se ve en este cuadro, han variado muchísimo entre variedades. Desde el máximo, que es Matilda, este año que tuvo un rendimiento de 37.900 kilos, a un Walton Butternut Florenza que solo dio 5.150 kilos. Esto es importante ya que nos está dando una idea de los materiales, variedades o híbridos que podemos hacer en Feliciano. Los dos materiales que más comúnmente se utilizan son los dos últimos, justamente, los de los Walton, son los que menos rendimiento tienen. Y también se han utilizado en los últimos años MAC. Los demás son nuevos para la zona, así que están a seguir ensayándolo. Este año sí se ha observado que se vio el ensayo afectado por el exceso de precipitaciones durante todo el ciclo del cultivo, incidiendo, entre otras cosas, en la efectividad del herbicida que se aplicó. Me quedé en tu ayer.